Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, World Rohingya Team. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alar cúkuriya, aijja Muhammad Sharif, RFA Burmese hóbor. Bormar ziín niki Hindu minority asé, hítarar zimmadar, zibár nam niki Ura Gu Neming e dase aijja RFA interview di kissú hotá hoiyé, ziín niki Bormar hókumotor dore, Bormar hókumote military cíañ zendilla diyé, héndilla torof loi dase kissú hotá hoiyé, zeén dhang en gula ariya. Bormar hókumotor dhangor gula. Ziín niki Bangladecót aile eddilla, Borma for aile eddilla. Mani dumikká. Háir zendilla óibuk, zibá niki Hindur zimmadar asé, leader asé. Ragu Neming e hoódde ki hoilé, Hindu dórmo mane de héndilla Hindu dase 100or uore foijjonto mara giyé de hínor uore añára sóiyi bisar sair buli hoi Hindur zimmadar ekzone Bormar Cóo Yengu modi aijja hoiyé. Endilla Arkanor Mongdu cóoror modi asé de Hindu dórmo mane de 100 foijjonto Hindu mara giyé de híyanor uore sóiyi bisar gorí dibálla Arkanor zeén niki hás gorí Hindur lá dase modot magiya dhai zimmadar ekzone hoiyé de híyan zana giyé. Aijja dinor modi ziyán niki Yengu modi Hindu lá dase modot magiya dhai zibá niki Yengu modi asé de, híbaye hoódde ki hoilé endilla Arkanor zobinor modi barabari óiye de ére dase sóiyi torof hoitó sailé becá-becí dase lusan óiye de híyanor zuara. Ar híyanor uore dase taráttu hottún hontará dase duk faiyé, ocánti faiyé, híyanor dase gonzing diyóna dase mocoragán, fáisalagán goijjé de híyan zana giyé. Zeén niki Hinduttor hottún Hindur leader zimmadar Ura Gu Neming e hoódde ki hoilé, Hindu dórmo mane de Hindu refugee ehónor thaim foijjonto refugee kemfor modi táker ar asé. Ar itará dase modot ó nofar buli hoi, honó hána háiddo nofar buli hoi, Hindu leader e dase RFA Rengu modi dase hoiyé aijja dinot. Ziín niki Hindu mara giyé, 100or uore foijjonto Hindu mara giyé de hínor uore sóiyi torof gorí kanun loi gorí zaibálla. E refugee Rohingya, ziín niki Hindu refugee ókkol táke de kemfor modi, Hindu dórmo mane de hítaralla modot, sáajjo modot faibolla dase fáisalagán gorá za foribó buli hoi zimmadare dase aijja hoiyé. Mani Hindulla bicí modotor zoruri, ziín niki Bormar modi asé de refugee halotot. Mogor zibá niki zeén dhangor en gula, zibá niki Bormar hókumotor dore Hindu ekzon leader híte dase, añára zibá niki Rohingyar freedom fighter así Arkanor zobinor modi nizor koumolla, nizor rightolla, nizor hókore wafes faibolla, zibá niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army buli hoó, e Rohingyar freedom fighter itarare dase enzam diyóna Hindu leader ite dase hotá hoó giyé. Ziyánor duara bicí perecán lage. Zimmadar híbaye dase aró yián ki hoór hoilé, ziín niki hoón laicí thaimor modi óiye de maramari fugor sáçer duara Bangladecór modi dase ziín niki Hindu ókkol giyói, héntu dase 400or uore foijjonto Hindure dase wafes aníbolla hotáttara hoilé, lekin aij foijjonto ana noza buli hoi hoiyé, ar foijjonto tará dase refugee kemfor modi asé. Zeén niki Hindur leader híbaye dase hotá yián hoiyé. Te endilla Mongdu cóoror modi dase Hindu dórmo mane dase 4000 uore foijjonto Hindu dase táke. Héntu bútottun dase 1200 foijjonto Hindu Mongdu de dase ekka fommo dase hon, ham horos gorí hái dase táke de héndilla zana giyé, zeén niki Hindur zimmadar lidare dase hoiyé. Mogor ARSAr uore dase ekkán enzam diyé hotá hoiyé, mani hás gorí kiyólla Hinduye dase de non Muslim de yíanolla Borma hókumotor dore, Borma hókumotor zendilla hoindilla hotá híin loi dase duniyare fúnar, duniyare zanar. Mogor ARSA hoóde híbaye dase Hindure yó de sefti gorí raikké, tarare yó dase honókkan torcar no goré. Bas ARSA hoóde híba dase tarár loi mukabela, zibá niki Bormar hókumot loi mukabela gorédde, tará honókkiya pablik loi, honó uggwá dase mainoriti loi, honó uggwá adar dase etnik loi dase honókkiya loi maramari goré, sirif hókumot loi dase mukabela gorér buli hoi ARSA toroftún hár thaimot hár ottót statementor modde hoóde asé. Lekin ehón dase ekkán zútha enzam di dase hotá hoiyé dase añárare, añára dase yían totally dase añára yían, zibá niki Hindu dórmor lidar zibá asé, íte dase hoiyé de yíanore dase añára furafuri yíanore denied gorí dase, yíanore exactly dase yíanore denied gorí, yíanore dase añára batil gorí. Yían dase misá hotá. Assalamu alaikum warahmatullah. Hindur zibá niki zimmadar asé híbaye dase aziya Yangon modde Arkanor hálotore tahkikat goríbolla, endilla dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, yar baade ze niki Bormar decót dimokrasir torof loica gorédde, héndilla decóre torki goríbolla partir zibá niki USDP parti yó dase hotá hoiyé zimmadar dase mitin híbar modde, mocora híbar modde uththíl de híyan, foóñsil de híyan zana giyé. Toi hás gorí Hindu lidar zibáye niki añárar zibá niki freedom fighter ARSA asé, íbar uore ekkán hotá hoiyé, ziyán niki 2017 August macór thaimor modde Arkanor uttor saidor modde Mongdu cóoror modde ARSA hoóde dhai híbaye dase, mane ki, hát duwanor duwara hái zendilla óibok, lekin golot gorí dase ekkán Hindur zimmadar ekzone hotágan hoiyé, mane ki, te ekkán ziyán hotá yían dase beci afsús lage ki hoilé, lekin añárar Rohingyar freedom fighter zibá asé híbaye bolke Hindure sahara diye, Hindure basai roiyé de thaimor modde Hinduye dase, lekin Hinduye mojbur. Borma hókumote zendilla hoindilla gaa fore, noóile tarare furafuri di híyanolla. Lekin duniyaye dase mogor híyanore luwa no zaibo. Oinno ekkán dase añárar freedom fighter enzam di hotá hoó ki hás gorí. Mani hoité sádde hondilla, hóde ARSAr hát foron zoriya dase 100 foijjonto Hindu mara giyé buli hoi, zibá niki Hindur lidar zimmadar Uragu Neminge dase RFA interview Ringumor cóorot fais mocorar modde hoiyé. Yar baade dase héndilla ARSA zibá niki Rohingyar freedom fighter dhai Mongdu cóoror ziyán niki Fugasare Kamause Rebo héndilla cóor ókkolor modde tará dase maramari goijjé de híbar modde, Hindu dórmo mani tará dase hosúri diyóna dase héndilla torika loi dase maijjé buli hoi Amnesty International torfóttun, AL torfóttun, zibá niki guzori giyé de May macór dase 23 tarikor dinor modde ekkán statement nelai de asé buli hoi hotá yían hoiyé. Mogor Amnesty International ekkán dase beci golot báfe de ekkán statement nelai yar age guzori giyé de bosórot. Mogor yían dase ARSA Arakan Rohingya Salvation Army torfóttun ode dase idor zuwar fattór loi diye yían dase Amnesty International ziyán report nelai yían dase zútha bas hoi dase, misá hoi dase, ARSA torfóttun dase inkar goijjé de aiccé. Mogor hon dase hínor mouka di dase Borma hókumote faida tulodde híyan zana giyé. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, World Rohingya Team. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hás gorí añár Rohingya musolman beggúnore salam. Zia Muhammad Sharif, RFA Burmese News. China President Xi Jinping de Myanmar military chief Min Aung Hlaing dase aziya Borma cóor Naypyidaw modde dola óiye ar boithok óiye. Hás gorí boithok ibá dase Min Aung Hlaing dase Bormar bútore bout bagi ókkol loi mukabela gorér. Bagi loi mukabela goilleyó lekin Borma hókumot mara zar, Borma hókumotot kamiyab ói no farer. Lekin Chainar presidentottu fusá lodde honó tuáñra honó, Chainar hókumote honó, Chainar bútottu honó dase baginor honó modot gorónne? En hoi dase sual juab goijjé de híyanor uore China president e dase yián hoódde ki hoilé, ziín niki hátiyar dóijje de dhai ókkolor uore dase modot gorédde héndilla nái buli hoi China president Xi Jinping dase hoiyé. Endilla Bormar bútore asé de hátiyar dóijje de dhai ókkolor uore beci tarare enzam diya giyé de híyanor uore China torfóttun hátiyar, oinno dase hátiyar malfottor ókkol héndilla modot gorédde ína louwa bilkúl nái buli hoói Cainar presidente dase Bormar military chief Min Aung Hlaing loi dola óiye dé héçe dase hotá yían hoiyé. Kiyólla hoilé Bormar hókumot loi bagi loi maramari goillé, lekin hókumot mara zadde, hókumot luksan ódde, mogor bagi luksan noór. Bagi fañs zon óile hókumot 10 zon ór. Endilla ór, zeén niki bagi fañs zon óile hókumot 10 zon. Kiyólla? Hókumote hoódde añára tarár loi mukabela goillé dase tarare saman hone der. En hoi dase tarár bútore kessú toskara soillé dé híyan zana giyé. Bormar military chief Min Aung Hlaing loi dase Chinese president loi dase, ziyán niki Bormar cóor Naypyidaw Horizon Lake View Restore Hotel modé dase military chief Min Aung Hlaing loi China president loi aziya dinor duñjja thaimor modé dola óiye dé thaimor modé hotá yían hoó giyé buli hoói military torfóttun, military officer torfóttun hóbor yíanoré nela diya giyé. Ziyán niki bagir uore, bagire honó Cainaye honó modot gorénne yíanor uore. Cainaye hoódde ki añára taráre bilkúl modot nogorír. Cainar president Xi Jinping e dase aró yían hoódde ki hoilé, ze honó daire Cainar kobzar zobinor bútore taráre endilla estemal goríbolla, estemal zaga di baade endilla Bormar uore luksan foóñsde héndilla torika loi dase añára honó halotot taráre añára yíanoré kobul lakin gottún gosítun yían dase añára nogosí en hoi dase hotá yíanoré hoiyé. Toi ehón thaimor modé Bormar modé ziín niki ehón thaimor modé hátiyar dóri zodi dhai ókkol, ítarare malsaman ókkol, hátiyar ókkol yó añára bilkúl taráre modot nogorír. Oinno dusára rasta loi dase endilla fadde héndilla Cainar torfóttun híyanore dase cúndor gorí tahkikat gorí dase, saisai gorí zaiyum buli hoói Cainar president e dase Bormar military chief Min Aung Hlaing ore hoiyé. Min Aung Hlaing hoitó saádde ki hoilé, añára engori mukabela gorí, maramari gorí, añára hókumot ói baade yó bagi loi añára ziti gán no farir. Inor fisé honnúa asé hát yían hoitó saádde riya. Toi dase hás gorí Bormar endilla နိုင်ငံတကာ dase címar bútore Bormar saidor torfóttun lagatar uore dase modot gorí zaibolla hotá yían dase military chief Min Aung Hlaing dase dola óiye dé dase military officer torfóttun hotá yían hoiyé. Mani Bormare dase international torfóttun modot goríbolla hotá yían hoódde riya. China president Bormar military chief Min Aung Hlaing loi aziya dinor modé boitók óiye dé híyanor dormiyanor mazé hás gorí military chief Min Aung Hlaing or torfóttun cánti torof gorí kanun loi ekkúrilla óde héndilla torika loi decótta ziín niki cair onsa manúic ókkol asé ítara bekkúne buzí faredilla torika, gosí loi faredilla torika loi, lagede héndilla torika loi dase gorí zaiyum buli hoói, yar baade dase Cainar dase president loi mozbut gorí hotá gán dase maitha reke ador muhábbot cúndor gorí dase izzotor sáñte gorí hotá gán mozbut gorí hoiyé, ar híyanore dase military officer torfóttun hotá yíanore zanaiyé. E zibá niki Bormar military chief Min Aung Hlaing loi dola óiye dé Cainar president loi e boitók híbar modé dase hás gorí Bormar military dase dui lombor dase chief zibá niki U Zee Kyaw Kre, Dutiya Bomuco Suwong, yar baade dase endilla tokka tokka dase military chief ókkol, Min Twe U, yar baade dase Maung Maung Kyaw, oinno aró araci ókkol dase Cainar president loi dase fúañti dola óiye dé híyan zana giyé. Zeén niki Bormar decóttar hálotor uore, mogor Caina Bormar modé sófor goijjé dé híyanor uore tinnán mosla asé. Hás gorí hoitó sailé ek lombor, zibá niki Bormar uore duniyabi pressure foredde Rohingyar moslar uore, ar uggwá dase 23 tarike International Court of Justice or torfóttun, adalotor torfóttun ekkán statement nelibor asé, Rohingya koumore ki zulum goijjé ki no goré, yíanor uore dhal dibolla. Ar ekkán dase Bormar modé tarár tejarore baráibolla, ar ekkán dase Bormar democracy zibá niki hon election aiyér, vote aiyér, yíanor uore tarattu hottún solla mocuwara goijjé de yían zana giyé, mogor tarár bútore bout kúfiya mocuwara táit fare yían asé hóbor nuaiyé. Toi Cainai president loi Bormar military chief Min Aung Hlaing loi boitók óiye de héçe asé bagir uore hotá hoiyé de yían zana giyé. Cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah.